Ҫитес шӑматкун Шупашкарти Олимпийский стадионта спорт уявӗ иртет. Тӗп хуламӑртана ҫулсерен Советская Чувашия хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӗркелеҫҫӗ. Чупӑва 10,000 ытла ҫын хутшӑнмалла. Пресса спорчӗн фестивальне Чӑваш Енре 1930-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ӑна йӗркелеме хӑй вӑхӑтӗнче икӗ хут чарнӑ: ӑмӑр ҫанталӑка тата вӑрҫа пула. Апла пулин те ӑмӑртӑва ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма пултарнӑ. Кӑҫалхипе вӑл 75-мӗш хут иртӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх старта чи малтан республикӑри паллӑ ҫынсем тухӗҫ. Вӗсен ушкӑнне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырас кӑмӑллӑ. Наградӑсемшӗн республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем те тупӑшӗҫ. Кӗрешӗве пирӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ те тухать. Журналистсем хыҫҫӑн спортпа туслӑ ҫемьесем ӑмӑртӑва хутшӑнӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ старта пӗрре мар тӑнӑ. Эстафетӑна кашни ҫулах спорт ветеранӗсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче те вӗсем ҫамрӑк ӑрӑва тӗслӗх кӑтартӗҫ. Сӑмах май, ҫӑмӑл атлетика чупӑвне Андриян Николаев космонавт летчика асӑнса ирттереҫҫӗ. Олеся Русакова, Валентин Петров, Республика.